La mer, un bord de mer, vaguement nostalgique, il y a juste un soupçon de varech, une falaise, puis tout en haut de la falaise, il y a une petite maison qui est perchée là, toute de guingois. C'est la petite maison qui poisse, c'est celle qu'on a visitée tout à l'heure. Elle a l'air de rien comme ça, au premier coup d'œil. C'est à l'intérieur que ça se joue, entre les murs, en filigrane. Et la petite, elle était née là. On ne choisit pas tout. Pas toujours. Pas vraiment. Entre l'aîné, lui qui est comme un melon, lui qui a un gros nez puis qui sait plus son nom, et puis l'autre, des carottes dans les cheveux, qui est méchant comme une teigne, qui a jamais vu un peigne. Puis la toute vieille quand on finit pas de vibrer, puis qu'on attend qu'elle crève, vu que c'est elle qui a l'oseille. Pas bien née. On choisit pas tout. Pas toujours. Pas vraiment. Pourtant, elle était belle, la petite. Elle était belle comme un soleil, mais elle le savait pas. Parce que chez ces gens-là, on regardait pas ça. Elle a essayé de s'enraciner dans la petite maison qui poisse. Elle a essayé de sortir ses premiers bourgeons. Mais à l'intérieur de la petite, ça criait sourdement. Ça s'est mis à déranger l'équilibre de la maison, alors on l'a flanquée dehors. Et elle s'est retrouvée là, en pleine vie. Elle n'avait pas d'expérience. Elle était à peine diplômée en vie bancale, alors elle a fait comme elle sentait. Elle a marché droit devant. On ne choisit pas tout. Pas toujours. Pas vraiment. Elle est arrivée au village. Et là, au village, il y avait la fête. La bonne, grosse fête de village. Avec l'orchestre qui renvoyait ses notes pas bien digérées dans les oreilles, pourtant bien affûtées au gros rouge de la population rassemblée. Ça pétillait de bonnes filles, toutes agglutinées en paquets d'un côté de la piste, toutes gloussant comme une colonie de dindons, habillées court, serrées de près par le tissu qui semblait chercher par où respirer, maquillées flash, parfumées à l'aérosol bon marché, toutes plus lumineuses les unes que les autres. C'était chaud. On aurait dit une vraie guirlande d'ampoules prête à s'allumer au moindre contact. C'était pas forcément des lumières, mais c'était électrique, à mort. De l'autre côté de la piste, les mecs, pareil, identique mais version mec, clope au bec, gel en plaque, aftershave qui renvoie ses fragrances de muscles synthétiques à des kilomètres à la ronde,
Jean moulant, cuir sauvage, tiag, bandana rebelle. La promesse d'un contact rude, franc, direct et sans équivoque. Ça faisait crier sa mobilette. Elle s'est retrouvée là, au beau milieu de la fête, en pleine vie, face au beau Raoul à mobilette. Il la regardait. Elle n'était pas du tout habituée à ça. Ce regard-là, posé sur elle, ça la faisait belle. Ça la faisait toute neuve. Alors, elle l'a suivie. Elle s'est donnée tout entière à ce premier regard gominé. Et la mobilette a filé dans la nuit. Au matin, c'était beaucoup moins joli. Elle tombait de la falaise, lâchée par le beau Raoul. Au loin, on entendait la mobilette qui ricanait à plein carburateur. Elle a coulé, il n'y avait plus que ça à faire, elle est allée toucher le fond, comme le caillou, comme pour laisser une trace. Faut dire qu'avec le poids du chagrin, de la colère, de la honte, de la culpabilité, puis de tout ce qu'on se colle et qui va avec, elle était bien lestée, la môme. Arrivée au fond, il y avait les poissons. Et eux, les poissons, l'arrivée de la fille, ils ont accueilli ça comme un beau cadeau. Ils avaient faim. Ils l'ont mangé. Ils ont mangé sa peau, sa chair, ses cuisses, son ventre, ses seins, ses joues, sa bouche, sa langue. C'est horrible. Mais d'un point de vue de poisson, il n'y a aucun mal à ça. Tout est affaire de point de vue la plupart du temps. Puis elle les a laissés faire. Comme elle a toujours fait, elle s'est laissée manger comme par le beau Raoul. Et elle est restée là. Femme, squelette. À partir de là, plus personne jamais n'est venu pêcher dans cette crique. On n'avait pas forcément vu la fille. Peut-être on sentait sa présence. En tout cas, c'était de l'ordre de l'intuition collective. Plus personne n'allait là. Point barre. Fin de l'histoire.